Lainnya terbentur. Tobi sekarang lagi makan donat nih. Makan apa itu? Apa itu? Apa itu? Donat. Ya. Yeah. Bayi hiu hiu du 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 du. Nah. Selamat pagi Om Tante Kakak. Sekarang hari Sabtu. Bukan, benar ya Sabtu. Karena libur nih, banyak libur nih. Sekarang jam setengah 8, Tobi baru bangun. Kalian nonton lagi nih. Enak, enak dah. Enak, mam lagi. Mamnya gigitnya nggak teratur. Satu di sono, satu di sini. Ulat, tengah bolong tengah tuh. Iya, bolong. Nggak ada. Iya, bolong nggak ada. Bolong nggak ada, bolong. Mam lah udah. Oh, runtuh jembatan London. Ya. Mana pisang? Kasih lihat mama pisang, yang mana pisang? Yeay, pintar. Oh, potong pisang. Gitu. Cabe mana cabe? Coba lihat cabe. Mana? Oh, itu cabe merah. Pinter. Jagung mana jagung? Nah, coba jagung. Sendok, iya benar. Coba jagung yang mana? Kasih lihat mama jagung. Biarin sih dia belajar. Belum lah, baru jemur. Baru jemur. Jangan dikemukain gitu, silau. Ya. Nah, gini caranya. Tadi dia nyari cahaya. Gini, pantulan tuh. Tuh di mesin cuci nah. Silo ya. Rambut mama itu nempel. Sisir rambutnya gimana? Coba mana nasi kuning ya? Ya ampun. Ayo, tapi lagi nasi kuning, ayo mamam. Mau yang mana? Dia dari tadi gadoin mie-nya ya. Tempenya nih. Mau mie. Udahlah, jangan gitu-gitu lah. Makanlah kamu lah, taruh itu HP dulu. Nggak mau. Udah kenyang nih. Donat nih, datuk kotor ini.
Jangan ditaruh bawah, kotor. Kotor ini. Taruh bawah. Donat. Ini apa? Endok. Sendok juga. Warna apa itu? Oke, itu. Hah? Warna hijau. Emas. Warna emas. Ini emas. Ya, nggak ada itunya. Itu. Am. Besok tadi bubur jualan nah? Ada. Apa besok beli bubur aja ya? Beli 2 aja. Ini ini ngomong sama om tante kakak gimana? Ngomong. Coba nyanyi. Tobi bisa nyanyi apa? Nggak ada nyanyi. Bisa nyanyi apa Tobi? Nah, pada hari Minggu ku turut ayah ke otot. Ya tapi boleh lah, nggak kotor-kotor banget. Tapi jangan taruh lantai ya. Otek itu. Potek terus mam.